Tal brwini bisingo Ambasa bwkhaste haya khe ba Dholai hangkor gwnangwi Tipra Motha toroi toroi khe klai phaibainai. Amtwi kokthai baino tini Ambasani Kumardon amchaio 11 family ni 28 voter tini Tipra Motha bodol yakarwi BJP bodolni bana rom phaikha hinwi koktwma. Borokno tini BJP bodolni bana rimani bisingtwi khlaiwi bodolo lamsogwi naharkha BJP Dholai district ni tangphang Ashish Bhattacharya konsongno khobwi Ambasa mondolni kainwi tangphang Uttom Debbarma tei Uttom Debbarma konsongno khobwi Dholai district ni Jonojati Morcha ni achukphang Amit Reang konsong. নমস্কার, বন্দে মাতরম, ভারত মাতা কি জয়। আমাদের আমবাসা মণ্ডলের অন্তর্গত কুমারদনের চন্দ্রমণি, হায়দ্রামণি এই পাড়াতে একটা যোগদান পর্ব এই মুহূর্তে হলো। এই মুহূর্তে আমাদের এই যোগদান পর্বে 11 পরিবারের 28 জন ভোটার তিপ্রা মথা ছেড়ে ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হলেন এবং এই এলাকার মানুষের, জনগণের কথাবার্তায় আমরা বুঝলাম, শুধু এই চন্দ্রমণি হায়দ্রামণি না, আমাদের আমবাসা মণ্ডলের অন্তর্গত এই যোগদান জোয়ার আগামী 3 মাসের মধ্যে এই তিপ্রা মথা দল চুরমার হয়ে কমপক্ষে 200 থেকে 250 পরিবার বিজেপিতে যোগদান করবে, এটা আমাদের কমিটমেন্ট। সবাইকে নমস্কার। Tini jora Tipra Motha chwng etodin samung khai tongo, tei tabuk khai wngkha BJP phaimani, tei etodin chwng Tipra Motha samung khaimani, kunu phano dam kwrwi, kunu phano develop khaijak chini o Haidramoni parago. Tabuk aswk ADC ni chini samung ma tabuk 2-2.5 bosor kakha, tei chini oro current kwrwi, tei lama kwrwi, salai rina hwnwi riya, current rina hwnwi riya, twibo kwrwi, chwng twibo ma nungya, tei chwng oboni bagwi BJP ni, chwng oro BJP ni phainani nangwi obo chini sarungno chwng sarkha, hwnkhe chwng bok phaikha, borokni yaktwi chwng phaikha, hwnkhe chwng tabuk chini Narendra Modi ji bini sara chwng kunu upai kwrwi bini loge chwng tongna nangnai, aswkno chwng chini tamo hinai chini warriors rok joto ani dol tongo, ani jemon tamo hinai ani ang je samani borok bo ani kok romwi phaikha, hwnkhe je ano borok se sakha hwnkhe ang bo bongni bagwi sangma khainta, bok je samani. Hwnkhe norok bo ano sarikta, norok ano sarikha hwnkhe borokni bagwi ang joto samung khainta, hai diba? Parani bagwi ang samung khainai, je ani pisa phaikha, khe ang borok bai samung khainta, ani aswkno kok ang samung. Tini jora Tipra Motha chwng etodin samung khai tongo, tei tabuk khai wngkha BJP phaimani, tei etodin chwng Tipra Motha samung khaimani, kunu phano dam kwrwi, kunu phano develop khaijak chini o Haidramoni parago. Tabuk aswk ADC ni chini samung ma tabuk 2-2.5 bosor kakha, tei chini oro current kwrwi, tei lama kwrwi, salai rina hwnwi riya, current rina hwnwi riya, twibo kwrwi, chwng twibo ma nungya, tei chwng oboni bagwi BJP ni, chwng oro BJP ni phainani nangwi obo chini sarungno chwng sarkha, hwnkhe chwng bok phaikha, borokni yaktwi chwng phaikha, hwnkhe chwng tabuk chini Narendra Modi ji bini sara chwng kunu upai kwrwi bini loge chwng tongna nangnai, aswkno chwng chini tamo hinai chini warriors rok joto ani dol tongo, ani jemon tamo hinai ani ang je samani borok bo ani kok romwi phaikha, hwnkhe je ano borok se sakha hwnkhe ang bo bongni bagwi sangma khainta, bok je samani. Hwnkhe norok bo ano sarikta, norok ano sarikha hwnkhe borokni bagwi ang joto samung khainta, hai diba? Parani bagwi ang samung khainai, je ani pisa phaikha, khe ang borok bai samung khainta, ani aswkno kok ang samung.